Mae prosiect Bylbiau Gwanwyn i Ysgolion yn prosiect lle mae plant yn astudio'r Hinsawdd ar draws y ddeyrnas Unedig. Mae'r prosiect wedi bod yn rhedeg am tua 20 mlynedd ers 2005 a dechreuodd y prosiect yn Cymru yn y lle ddechrau, ond wedyn nath ni gweithio gyda'r Edina Trust a nath ni ymestyn ar draws y ddeyrnas Unedig. Dechreuon ni gyda tua 70 ysgol ar draws Cymru a wedyn heddiw mae dyn ni 175 o ysgolion yn cymryd rhan ar draws y ddeyrnas Unedig. Mae prosiect Bylbiau'r Gwanwyn i Ysgolion, mae'n rhedeg yr un ffordd pob blwyddyn. So mae ysgolion yn seinio fyny gyda ni y blwyddyn academaidd cynt, so o gwmpas o neu erbyn y diwedd o mis Gorffennaf, bydd ysgolion di ymuno gyda ni cymryd rhan o mis Medi y blwyddyn academaidd wedyn. Yn mis Medi, bydd y tîm yn dod at ei gilydd i roi pecyn ar gyfer pob ysgol at ei gilydd. A fel arfer, dyn ni'n cael dros 175 o ysgolion yn cymryd rhan, o leia 175 o ysgolion yn cymryd rhan pob blwyddyn. So mae'n job eitha fawr iddyn ni dod at ein gilydd i creu y pecynau yma i mynd allan i'r ysgol. Mae pecynau sy'n mynd allan i'r ysgol, maen nhw'n cynnwys pob peth maen nhw'n angen ar gyfer wneud y prosiect. So bydd nhw'n cael potyn ar gyfer pob disgybl yn y dosbarth, bydd nhw'n cael taleb i prynu pridd i plannu y bylbiau. Bydd yna bylb cennin peder, y bylb crocus ar gyfer pob disgybl, a bydd yna bylbiau gwahanol, bydd nhw ddim yn gwybod be bydd yn tyfu iddyn nhw plannu hefyd fel surprise ar gyfer y dosbarth. Bydd nhw'n cael mesur glaw a thermometer i edrych ar y tywydd, a bydd yna hefyd pecyn gyda gyd o gwybodaeth a adnoddau maen nhw'n angen ar gyfer cychwyn y prosiect hefyd, so bydd o'n rhoi gyd o dyddiau pwysig iddyn nhw. So mae hwnna'n mynd allan i'r ysgol. Mae'n job fawr iddyn ni i rhoi popeth at ei gilydd. Mae dros 175 ysgolion yn cymryd rhan. So mae tîm yn dod at ei gilydd yn mis Medi i wneud yn siŵr bod popeth yn barod i mynd allan. Y peth cyntaf ydy'r diwrnod plannu. So mis Hydref, dyn ni'n trio cael yr un diwrnod pob blwyddyn, a bydd pob ysgol yn plannu o gwmpas yr un diwrnod. Dyn ni'n trio cael gymaint dyn ni'n gallu plannu yr un diwrnod yn Cymru. A wedyn maen nhw'n tynnu lluniau a rannu hynna gyda ni fel bod ni'n gallu rhoi nhw ar y wefan, a dyn ni'n wedyn yn rhoi prizes allan i'r pobl sy'n rannu gyniau gorau gyda ni. So mae'n well i gweld pobl yn cael hwyl yn plannu ac yn cymryd rhan yn y prosiect. A mae'n hefyd yn really hyfryd i gweld faint mae disgyblion yn caru y planhigion, faint maen nhw'n dod i edrych ar ôl nhw, a faint mor cymorth maen nhw'n cymryd droston nhw hefyd, a mae hwnna'n dod trwy pob wythnos pryd mae ysgol yn rannu y data tywydd. Mae yna hefyd colwm iddyn nhw rannu sylwadau nhw, a dyna lle mae plant yn rannu sut maen nhw'n teimlo amdano prosiect, a be maen nhw'n edrych ymlaen at, neu be maen nhw wedi mwynhau. So mae'n really hyfryd i gweld y sylwadau yma gan y ysgolion. Wedyn o mis Tachwedd trwy diwedd mis Mawrth, bydd nhw'n mynd allan pob diwrnod maen nhw yn yr ysgol i edrych ar mesur glaw ac i edrych ar tymheredd, a bydd nhw'n gwneud nodyn a rannu data gyda ni erbyn diwedd pob wythnos, erbyn y dydd Gwener. Yn mis Ionawr trwy mis Mawrth, bydd nhw'n hefyd yn edrych i gweld pryd mae blodau nhw'n agor, bydd nhw'n rannu y gwybodaeth yna gyda ni hefyd. Nathon ni ddechrau'r prosiect oherwydd o'n i eisiau ffordd i plant deall newid yn yr Hinsawdd. Mae'r negeseuon gallu bod yn negyddol iawn, a o'n i eisiau ffordd really hands-on i plant deall y tymhorau a deall natur a'r effaith oedd y newid yn cael ar y planhigion.